Vibe song tini angasu kokol sana tangya tamni kan buka belekano sajak tamni kan nukana pasta thajing je live claimani pasta wachini boromnang David Murasing te bini uklo bini kokjon team sutongo te bo je kok di mahino pasta PMO phaiganke chini jara je kono patin phang tu chini Tiprasa leader মন্ত্রী MLA রকনো bo live o tongtui call khlainai tei phainai September 9 tarik Delhi Jantar Montoro kaisa choba khlaijaknai Tiprasa econo tui Tiprasa ni manthai tui choba khlainai a jagao bo joto party ni chin Tiprasa jara leader thongnai borokno মানে personally bo call khlaioi koboknai hinoi samani phiaba jungnu khana bini live o jungnu khana bini live o chin Tiprasa ni bisingo jara neta rok koijon borok respondi ang sanamu jungu je respondia boron boy Tiprasa ko nangeda borok ni bagoi je o Tiprasa ekor je man thai abo jodi man phaiganke borok nangedeba borok ni bagoi ke Tiprasa ekor jedeba nigit borok ni bagoi Tiprasa ekor ge tiniu Tiprasa ekor ni bagoi Tiprasa ni man thai no sanna ni bagoi ke borok tam joba khlaipe meo David Murasing ujaga sirai klein kok sai tongo hoito bo Tipra motha ni member ong imano phiaba I jorao bo joba khlai dongmani ke Tipra motha ni joba khlaiya khoroksa Tiprasa ngoi Tiprasa ni man thai ni boi joba khlai tongo India ni flag tuyo phiaba India ni flag tuyo Tiprasa ni bagoi tiniwo joba andolon khlaitani wo tiniwo congress ni chini Tiprasa leader no kol khaimani ke boni political issue nungo bai tur mo khai tongo tamtam ne ang phaimia tamtam second ton rika wana masincha adi at least nung congress tan khai dipya ba tinu Tiprasa ni boi thansa ni boi nungo tinu soba khlaimia deba Tiprasa ni man thai Tiprasa ekor man thangani boi nangi deba bo phiaba response ria ang de moni na bo political issues nung Tipra mota khlayo ang ajaga ang phaimia tamtam sau ari sak baitang saitong bele boromang David tabuk je andolon khlaitongmani ang abo kun Tipra motan de khaiye Tipra motan kaisa ne flag ro India ni flag tu siang khlaitong bele ne bo saitong bele Dopha ni si phainam butung jaya thansawo congress ni Tiprasa leader ro abo kino CPM ni jitendra chodine kol khaigabo abo ni aglo bo kol khaigabo kubang mali tan kol khaikya CPM ni phiaba respond kurui kol habi maya berakene wanam sinja are tini David Murasing ke tam dor tongba buino kol khlaya konoi phaidi kobongani bobo no aram khen dom kham lebo phiaba Tiprasa Dopha ni bagoi bin sakao horsungjak Tiprasa ni man thai rina ni bagoi Tiprasa ni bagoi bini sagno sudaya farjak phiaba chin Tiprasa leader oke awa haimangse samwng nai haimang kuno respond ya hambai maru IPP rono respond nikha jeni Shukla Charan sir respond nikha president respond nikha belakana hambai te Tipra motha ni bo kok nikha final hinai nongna belakana hambai phiaba CPM congress rok te kubuni roke tabuk bo chup niral khu asukda saksano mane tam sanai samungte nangli ang chukjani wan chukika abo lukurong sanai abo hai jodi ungkangke busana salowo lukurok wan chungnai sabono budi ke kaham hamya lukurok joto sai manai ang asun kok sajanai joton na hambai